Hana bebas kamoe. Kadang tawoe rumoh ureueng chik tanyoe hanjeuet. Taduek ngon-ngon tanyoe sigoe-goe lam sibuleuen sigoe hanjeuet. Kalau sabe-sabe oke lah, kalau sibuleuen sigoe hanjeuet. Tajak keumawe kadang sibuleuen sigoe hanjeuet. Padahai awai tateupeue keukawe daripada keu jih. Awai takeumawe daripada meukawen ngon jih. Sekali-kali berilah izin. Kami takut kepada kalian sebenarnya. Rata-rata tanyoe lakoe takut keu inong. 95% laki-laki itu sebenarnya kon takut seubeutôi jih, nyang keu baper bawa perasaan. Takut keu inong. Banyak kami suami berbohong di luar sana demi membahagiakan kalian. Teungoh duek kamoe bak warong ngon-ngon. Poh 11 gohlom kamoe woe. Trok WA dari inong tanyoe. Teng, teng, teng. Ikut, ikut. Tabaca. Pat jinoe. Meuteun apa tanyoe? Gadoh mangat rasa kupi. Nyoe bak warong teungoh lôn duek ngon-ngon siat seubab ngon teungoh beungoh ikeumeue u Banda Aceh. Ijih inoe tinggai di warong inoe, keumandan lôn duek inoe siat ngon jeuet kupeungon ka trép hana meurumpok. Takirém. Takalon tarang nyang kupi, takalon cit nyan, takalon meungetik, meungetik, teungoh meungetik. Preh. Preng itamong. Tup tabuka. Hana tingak, wow. Nyoe meunyoe nyoe lagèe nyoe asoe WA, bang. Yakin keuh, bang? Yakin, bang? Tapeungeut ngon tanyoe, bang. Ibang di oh hana bisa trép bandum kah. Kon peulaén bang aneuk di rumoh kureueng sehat. Padahai kon aneuk kureueng sehat, nini pelet teungoh meungamuk. Ya kan? Berbohong kami di luar sana untuk kalian bisa bahagia. Itu. Maka janganlah terlalu keras kalian kepada kami suami. Slow dong. Mana sekarang, Bang? Ya kan? Di warung nih, Dek. Lagi duduk sama teman, besok dia udah balik ke Banda Aceh. Oke lah, Bang. Temanlah dia sampai pagi, Bang. Sampai besok nggak Bang pulang, nggak apa-apa juga, Bang. Ha, geuh nyan. Nyan seunang that até kamoe, ah. Na tuho kamoe mé, kamoe peudeuh bangon lagak kalon lé, oh, seunang até nong lagak kalon, lagak nong lagak kalon. Meunyoe kumeungon ngon kah lagak kalon, lagak kalon, lagak kalon. Trok beungoh jih hana woe keunoe. Inong kah lagak nyan. Bangga kami suami. Terkadang berapa banyak kami putus dengan teman-teman kami, putus kontak demi kamoe peutimang awak nyoe. Jangan terlalu keras juga. Ndak indah. Saling pengertian. Geuh nyan jih. Ilôn Teungku, kalau seandai jih meurumpok ngon lakoe lôn, meurumpok ngon ngon di Teungku, hana lôn dam watèe jih, watèe lôn meurumpok ngon ngon lôn Teungku, ka idam. Nyoe deungoe ilèe. Kalau kami bertemu dengan teman kami, nggak kewajiban kalian tam kami. Tapi kalau kalian keluar rumah, itu kewajiban kami tanyakan, "Ke mana kau, Dek?" Tanya jih wajéb, nyoe hana teuh desya kamoe. Nyan kewajiban kamoe. Maka, di akhirat nanti kebanyakan laki-laki duduk di neraka Allah itu bukan karena tak sholat. Bukan karena hana seumayang, hana puasa. Tapi peucit, kebanyakan laki-laki yang duduk di neraka nantinya, ibu bapak, seorang suami yang tak merasa cemburu kepada istri ketika istri dan anak mereka bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inong teubiet malam, lakoe slow dong. Inong hana seumayang, didiamin aja oleh suami. Ini yang jadi masalah. Sebab nyan kamoe diadili singoh oleh Allah Ta'ala. Bila kami masuk ke surga Allah, kalian nanti masuk ke neraka, kami akan ikut kalian nanti bila kami tak menunaikan kewajiban kami terhadap kalian. Tapi kalau awak nyoe tamong lam syuruga, kamoe tamong lam nuraka, awak nyoe hana ikot kamoe, tinggai peugah bye-bye. Selamat tinggal, Bang. Ha, gét-gét keu bang inan, Bang. Hana kaitan ngon awak nyoe. Lakoe tamong nuraka. Inong tamong syuruga. Teunang tanyoe até icing. Hup icing. Pulan bin Pulen dari ie meulé ék keunoe. Tanyoe cit ka susah tanyoe. Cit ka na teupeue, sim hana. Pajak maté. That cit ka jameun kon hana aju. Di donya seumayang tan meujudi, oh tanyoe meuinong, oh tanyoe meusabu-sabu, teuka puasa meusiuroe, tanyoe mayang geuhôi, mangkon gét buet. Pulan bin pulen dari Imeulé jak keunoe. Awak nyang turi-turi geutanyoe cit ka ikeun-keun. Ah, kara, kara. Nyan, nyan, nyan. Aju, aju, aju. Ka meunurot kaki banyak. Yakin lôn, yakin lôn hana seulamat. Cit oh hana seulamat. Bék gob meutanyoe yakin hana seulamat tanyoe. Teupeue tanyoe, ya Allah, Tuhanku hana seulamat, baca hana seulamat. Tuhan hana seulamat, ya Allah. Dari Imeulé, bang, ah. Oh, kaji dah ceng nyoe. Jeuet malaikat mata lôn sampai acing dia. Dia ka jatah. Tapi apalah cing-cing lah. Cing. Lagèe nyan icing lé malaikat, geucing lé malaikat jitron blah wie jak bak tanoh. Kheun lé malaikat, "Mak, bang, anco dak buet bang di Imeulé nyan?" Anco. Kita nyan salah meutuku dia jaweueb biuk malaikat. Mayang na? Gogo na malaikat, gogo na. Uroe raya pih na kujak teubiet malaikat. Puasa? Lôn mina laôt tinggai payah puasa grah tu. Laôt jalan malaikat, karat tu malaikat. Meusiuroe hana, bang. Keu hana meusiuroe bagi masuk hana bagi. Na puasa sikan uroe nyan, ikut kali. Buka aja. Ih. Cu cit bang, ayo. Lôn Sabang tinggai malaikat. Emilia Sabang. Meujudi? Meujudi, awak nyan bang, ilôn kon galak lôn malaikat lôn. Awak pakat-pakat lôn, awak main chip. Ujoe-ujoe teugok ilôn HP Android dah hana carông lagi peurunoe di awak, oh. Teugok-teugok, teugok-teugok, nyan chip hana bisa meu'en lé, nampak bongkar ku meu'en slot mah. Ina siap habéh mangat cit ka sigoe-goe meunang, sigoe-goe talu, sigoe meunang, sigoe-goe talu. Pi le talu ngon meunang, pi ku karak cit aju lé pakon macam lagèe nyan. Jadi bang, peue jadi malaikat nyan ka habéh ku mengaku ah. Awak laén nyan mengaku dah. Lé tu. Ata gob na mancok bang, pantang meulikot ngon gob. Mangat ata gob. Mulai. Kadang-kadang malaikat geuh nyoe lôn putôh, lôn peureulèe grek, hana grek, kuak rawu nyoe bak saboh ha. Na grek gob likot moh, kupeuplueng nyoe saboh ilèe, kucèk laén. Bang keudeh bang. Keudeh, keudeh. Ma pajan cit, nyoe kon jinoe, keudeh ju. Lam nuraka. Ilikot nyan, inong tanyoe. Pulan binti pulen dari Imeulé, keunoe. Tanyoe ibu bapak ahli majelis taklim kakak. Seumayang hana tinggai. Keu lakoe tataat walaupun jih hana seumayang. Hai kan? Duduk kita di atas dacing itu. Ha, timang. Ka siap ka dah malaikat? Jeureunih dah ié muka ka? Ka saman biuk malaikat. Alhamdulillah. Gèt. Meunan cing lé malaikat, srot ditron blah neuen bacut. Alhamdulillah. Kheun lé malaikat watèe nyan, "Alhamdulillah walillahil hamd." Makcik, "Udkhuluha bisalamin aminin." Tamong gata lam syurga dengan kesejahteraan dan keselamatan. Tamong, tamong, tamong. Tamong dalam syurga, Ibu. Teutanyoe tamong lam syurga, na tapeuduli lakoe dalam nuraka? Ha? Han tatanyong bak malaikat, lakoe lôn pat malaikat. Ha? Meulimong han tatanyong. Meuteuingat han. Ada ihôi lé lakoe tanyoe umpama jih, "Mai nyoe lôn." Oi, na. Kan nyan ada ya? Lôn keudeh bau. Lôn nyoe kiban nyoe. Kiban-kiban nyang gèt ju inan. Oh, Teungku, inong lôn hai tem lagèe nyan, Teungku, inong lôn sayang keu lôn, Teungku. Kamoe ka lheueh janji di dunia dan di akhirat, Teungku, sayang sabe sayang. Bang, sayang hai donya, Bang. Di akhirat hana sayang. Di akhirat soe keumeusayang-sayang, apui nuraka lawan, soe keumeusayang. Keumeuwak puana lah nyan. Hana sayang. Putôh gaséh sayang lakoe keu inong, putôh gaséh sayang inong keu lakoe, putus kasih sayang anak kepada orang tua, orang tua kepada anak, hilang. Bèk di akhirat, kakak ibu lôn tuan ban bandum, gaséh sayang inong bak lakoe, di donya nyoe bisa putôh gaséh sayang inong bak lakoe. Meunyoe lakoe hana péng, bèk ilèe ngon apui, Bu. Hana péng. Betapa banyak istri meninggalkan suaminya yang kere. Tinggai nyoe. malai bungkôh dah tinggai aneuk ureueng nyang brek-brek keu maté nyoe na. Ha kan? Putôh kasih sayang. Makanya adik-adik nyang muda-muda deh, kerja kalian. Watèe meukawen singoh mangat awak nyoe. Bèk lé main slot. Nyan bieu-bieu keunan, bieu-bieu keunan. Tak menjanjikan kebahagiaan bagi kalian itu. Beuleu péng. Beuna péng, keureuja beuteutap. Cleaning service tu enggak masalah, pokok keureuja. Kon piléh-piléh boh bak jalan tu, hana masalah. Rot keuneuk tacok ata gob. Keuneuk tacok boh, kon ata gob. Lôn hana peureulèe péng, Teungku, sabab kamoe ka lheueh janji seutia seuhidup seumati, Teungku. Lôn keuneuk kawen, kamoe ka lheueh janji, lôn peugah bak jih lôn hana péng, hana masalah, ikheun tanyoe cinta seuhidup seumati. Hei, dek, deungoe beugét. Deungoe nyoe. Cinta-cinta hana, kan? Hana cinta. Bohong itu semua. Bullshit. Hana, ya. Tak kalian temukan cinta yang sejati selain daripada cinta dan kasih sayang orang tua terhadap kalian sendiri. Nyan nyang na nyang sejati, laén hana. Lôn peugah apa maknanya lôn sama-sama sayang bang, lôn hana peureulèe keu péng bang, nyang peureulèe lôn keu bang, bang baneng. Ndak ada itu, mana ada, ndak ada itu. Yakinlah kalian. Meunyoe hana péng, meunyoe ka deuk trok 3 minggu, peue cinta, cinta peue, cinta peue? Cari uang kalian. Tapak péng. Jak bak beuet jangan tatem lé. Kawai malem nyang keu tuku. Kalau kalian yang masih ngaji, nyoe adik-adik lôn tuan yang kalian masih di dayah, masih di pesantren, cari ilmu terus, ngaji, ngaji terus. Ayo, bèk pikir-pikir keu inong. Singoh kon meunyoe ka malem, meunyoe kon awak nyoe pikir keu inong, inong pikir keu awak nyoe. Ngon-ngon mak inong ai pikir, "Eh, item na teungku ngon aneuk lôn peuhana, eh, item peuhana, eh, item peuhana." Hai kan? Akhirnya ini, kadang nyang mantong-mantong beuet-beuet ju. Bèk kadang-kadang ngon WA jinoe. Mapai, mapai ju, mapai, mapai ju, beuet, beuet ju, mapai, mapai ju, beuet, beuet ju, mapai, mapai ju, beuet ju. Ngon meukawen ju, tanyoe nan, nan ju, ju, nan, nan ju. Hai, lôn ilèe boh, karat ju ilèe, lôn ju inong tong ilèe, peugah nyan. Umu-umu 37, meukawen. Man awak nyoe. Ha, malem. Nyang han tem jak beuet kiban gu, minta péng, bantu dayah singoh juga kaya. Jak beuet pih han. Tina dayah lagèe bantu pih han tajok. Maka hancô dak buet tanyoe. Kalau han jeuet tanyoe kurong beuet, bantu ureueng beuet dong. Ngaji, minta. Oh, Teungku, uang itu bukan segala-galanya, Teungku. Beutôi lagèe awak nyoe kheun, lôn teupakat cit uang nyan bukan segala-galanya. Tapi perlu digarisbawahi, segala-galanya kehidupan di dunia pakai uang. Dari hal yang paling besar sampai kepada hal yang paling kecil pakai uang. Jak seumayang bak masjid, pakai péng. Ngon bloe bajèe, ngon bloe ija. Ujoe jak seumayang bak seumeujid, bajèe han, liweue han. Bulat geuradong ikot imum na. Allahu Akbar, dia likot. Teungku imum hai deupeu tanyoe nyan. Rukuk, Teungku imum rukuk, tajak sujud. Deuh-deuh tu ma lôn kalon na. Watèe saleuem Teungku Imum, nyan ju phon ikalon, hana jadeh saleuem keudua. Saleuem keu phon ma keu kajak keunoe. Maknanya, ya? Meunyoe hana bajèe lam seumayang, seulamat. Gohlom trok saboh rakaat, kicik telepon ju keudua pemuda. Pat jinoe. Rumoh bak kicik, ka pakat ngon peuet droe, ka mita lo sigoe. Butuh kita uang. Menikah butuh uang. Nyang gohlom-gohlom meukawen, meuh 4 juta leubeh nyoe. Kalau hana awak nyoe peusapat jinoe maté plat awak nyoe, yakin kok. Peuet dua. Untuk baroe peuet dua. Mai tabang hom kadang beda meuh. Peuet dua. Peuet dua kali 20. 90 juta beuna péng keu jeulamé dah, gohlom geupeunuwoe. Mahang teuingat tanyoe. Teukeunok meukawen 20 manyam, nuwoe lom. Teumeuteun apah tanyoe. Ya, harusnya si seusak leupah hai. Kalon tanyoe hana péng. Ya, hana péng. Mah han seusak leupah. Hana peukawén ka tuha. Aneuk peukawén hana péng. Keuluwarga inong 20 manyam. Nyoe ék 20 manyam, ék, meunyoe hana ka geubèk. Geutanyoe meunyoe hana ngon nyan pih hana ék tanyoe. Makanya pesan apa, adik-adik? Yang kalian suka main slot, udah boleh berhenti. Judi kalah buat membuat kita penasaran, menang membuat kita menjadi ketagihan. Hana ureueng nyang kaya ngon judi deh. Han bangga tanyoe, han seunang tanyoe lam keuluwarga meunyoe geulak main judi. Betapa banyak keluarga hancur disebabkan oleh judi. Betapa banyak anak-anak terlantar disebabkan oleh orang tuanya suka berjudi. Kayaknya abang tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ka jeuet piôh, terutama adik nyang muda-muda gohlom meukawen. Jaga awak nyoe, jaga droe awak nyoe. Meunyoe jak bak jalan meu-mé Honda, bèk 44 Honda. Awak nyoe gohlom meukawen. 44 Honda hana peugalak dah nyoe, peugah lé gob lagèe nyoe, hana peugalak dah nyoe. Mantap kah, mantap kah, mantap. Ah, jungkat laju dah nyoe. Saboh ban Honda. Teukeudi rubah patah gigoe, soe nyang tanggong? Kon tanyoe cit, ah. Nyoe adik-adik nyang gohlom meukawen, nyang muda-muda, adik kalian yang laki-laki, kalau tak punya gigi, siapa mau sama kalian? Nyoe adik-adik nyang inong-inong hana gigoe, jak lamar awak nyoe, tem awak nyoe. Hana keu peuadok nyoe. Watèe ikhém kong gleh seupôt deuh. Lagèe tamong lam gua Hira ai. Jangan. Nyoe kaya baik-baik, jak Honda biasa-biasa tu. Insya Allah dengan demikian aman kita. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah lah ya. Kan? Jadi ibu bapak, itulah kelebihan daripada kita umat Nabi Muhammad, diberikan oleh Allah miet amalan, kemudian banyak labanya, banyak fadilahnya. Mewakafkan Al-Quran. Ya kan? Seiring Al-Quran masih dibaca dengan wakaf kita itu, pahalanya mengalir selalu kepada kita. Tawakaf tanoh untuk pesantren, tawakaf tanoh untuk dayah, tawakaf seumén untuk masjid. Selama seumén masih dipakai, selama itu pula pahala akan selalu sampai kepada kita. Dan nyoe ibu-ibu tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah, kita laki-laki sebagai suami seorang pemimpin, ingat abang lôn tuan bandum, kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati. Setiap kamu pemimpin, kamu akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah atas apa yang kamu pimpin di dunia ini. Wali kota akan diminta pertanggungjawaban atas kota-kota yang pernah mereka pimpin. Keuchik camat akan geulakée tanggong jaweueb lé Allah Taala singoh ateueh keucamatan nyang pernah beliau pimpin. Pernahkah amar ma'ruf nahi mungkar ataupun tidak? Sidroe keuchik geulakée tanggong jaweueb di hadapan Allah singoh. Apakah dia pernah memerintahkan amar ma'ruf nahi mungkar kepada rakyat dan masyarakatnya? Bila tidak, maka bak watée nyan keuchik akan geulakée tanggong jaweueb di hadapan Allah singoh. Ha, nyoe keu nyoe. Makanya nyoe bak keuchik, yue awak nyoe. Masalah item urusan 24, pokok ipakat, ajak. Jamaah tanyoe, jak majelis taklim. Jangan bosan, nyan dong. Supaya glah jadi pengadilan Allah singoh. Geuhnyan ji. Keuchik? Padum thon nyoe keuchik? Lapan. Trép dak kah? Dua boh periode, malaikat. Mangat tak awak ngon lôn, malaikat? Periode. Berapa orang? Ramé, malaikat. Pernah amar ma'ruf nahi mungkar? Lôn urusan adat, malaikat. Kon Islam kah? Islam. Punya wewenang? Punya, malaikat, saya keuchik. Meurumpok awaknyan teungoh main slot na katam? Hana, malaikat, lôn kadang teugok-gok na cit inan. Umpama. Nyoe hana, alhamdulillah. Awaknyan duduk bak panté bukan dengan mahramnya. Kau berada di sana, pernah kau larang? Ndak, malaikat. Urusan orang mana ada kita pula, malaikat. Itu kan urusan pribadi mereka masing-masing. Kau pemimpin. Pemimpin diminta pertanggungjawaban atas apa yang kamu pimpin di dunia. Hari ini, kau tak lewat menjadi pemimpin, maka duduk di neraka Allah Subhanahu wa Taala. Maka layak bagi sidroe keuchik jak tam ureuëng duek bak panté. Sangat-sangat baik bagi seorang keuchik atau seorang camat geupeugah peraturan yang baik menurut syariat, yang dianjurkan dalam syariat. Kita jangan membantah. Nah, aneuk-aneuk tanyoe nyang duek binéh-binéh panté, umpama jih eunteuk kon itam lé bak keuchik, atau itam lé ketua pemuda, bék inan, bék inan, bék inan. Bèk na. Trok mak agak garang di u. Ka tam lôn, ka tam lôn. Galak-galak ai. Nyoe meudesya ngon Tuhan, ngon desya ngon kah, ngon kah, kah, ngon dia, kah, ngon dia, aneuk lôn lam ngon kah. Ngon kah. Hana isa lagèe nyan. Nyoe ibu apa? Nyoe teukeudi na ureueng chik lagèe nyan apa? Ada nyoe waju, hana peue, hana peue panyang lé ya. Keubek tam lôn. Hana payah tam. Tanyoe waju. Teungoh beungoh iduek lam tam lam, trok lam meuseujid woe lam. Teungoh beungoh iduek lam tam lam, woe lam. Nyoe lagèe nyan dong bèk bantah. Nyoe tabantah karu. Kupeujak tam, hana kutam, kupeujak inoe. Lagèe nyan jih, woe ju tanyoe. Pakat kutu'oh muda, kutu'oh jak woe. Hana peue takarat noh, nyoe ilap noh. Cit basa-basa kurông siôn inoe. Woe tanyoe. Singoh nyan na tam dah, singoh nyan na tam dah. Bèk peuleueh droe. Ah, ai dak tam ya. Mak ai mantong hana ita. Oh, bèk lagèe nyan. Tanyoe peuleueh keuwajiban tanyoe. Kon masalah tam hana tam nyan. Masalah peuleueh keuwajiban tanyoe di pengadilan Allah nantinya di akhirat. Maka kamoe agam nyoe ibu bapak sulit masuk ke surga Allah. Payah dibandingkan awak nyoe. Awak nyoe nyang paling mudah tamong lam syeuruga Allah. Kamoe. Toh kamoe peutimang desya kamoe. Toh kamoe peutimang keuwajiban kamoe lam keuluwarga. Toh kamoe peutimang pangkat dan jabatan kamoe watèe mantong udép lam donya. Meupayeuk-payeuk, meulapoh-lapoh kamoe di akhirat nyoe. Meukarat nyoe. Cuman nyang na leubeh kamoe, teukeudi awai awak nyoe tamong lam syeuruga, terpaksa kalian wanita menunggu kami suami kalian, walaupun kami lama di neraka. Nyan nyoe awai awak nyoe tamong syeuruga, kan? Teupaksa preh kamoe. Preh ka pintu. Keu lé bidadari dan dayang awak nyoe. Kiban kak, na deuh-deuh bang iwoe kak? Hana. Trép oh saleuem bang kak, ha, kong beulaén dah seulama meukawen ngon kak hareuem hana top icom musalam sigoe. Seulamat kadang ah. Preh tu. Ha, awaknyan preh. Tapi kalau kami yang masuk ke surga, kalian di neraka. Hana kamoe preh awaknyoe. Teubiet-teubiet ha, bak bèk. Kamoe na para bidadari, tujoh droe saboh teumpat éh. Inan kamoe ju. Awaknyan teubiet-teubiet han ka keuhan. Nyan urusan awaknyan. Inan ma leubeh kamoe biôh. Geuh nyan. Makanya ibu-ibu dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, pimpinan dalam rumah tangga itu suami. Suami wajib memerintahkan istri untuk sholat. Wajib, walaupun dirinya tak sholat. Tanyoe lakoe hana seumayang, inong yue seumayang, aneuk yue seumayang. Seumayang kah? Mai tanyoe. Lôn laén. Peue ma laén, ha? Meunyoe lôn hana seumayang, hana meusangkot kah. Meunyoe kah hana seumayang, meusangkot lôn singoh tangkurak kah, ha, ka seumayang. Geuh nyan jih. Kita seorang mukmin, seorang muslim, walaupun kita bermaksiat, wajib kita melarang orang lain untuk maksiat. Tanyoe ureueng meu'en judi, meunyoe na ureueng meu'en judi sampoe tanyoe, dam jih, wajib dam. Ikah bèk kamen. Mai bang, bang laén. Pokoknya bang bèk kamen. Dam. Tanyoe walaupun tanyoe mantong maksiat, nyang maksiat goh dam. Dam. Keupeue jak tam lôn? Bang tamah meu'en. Ilôn kutam kah mangat lé lôn di akhirat singoh dua boh lé lôn. Setidak singoh lé bak kutam kah. Meusangkot lôn bak buet lôn. Aséng lôn kah. Meunyek-nyek dak udép kah. Lambông lam laôt deungon lé. Nyan dah jih. Tam jih. Tanyoe hana seumayang, na gob hana seumayang, yue seumayang. Seumayang, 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 seumayang. Yue inong seumayang. Ha, geuh nyan, aneuk yue seumayang, bah. Dan didik, ajarkan anak kita tentang salat. Insya Allah, dengan demikian, istri nanti akan menjadi istri yang salehah. Anak kita pun akan menjadi anak-anak yang salehah di kemudian hari, saleh dan salehah. Ibu bapak dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, momen buleuen Syawal nyoe. Jadi, mari sama-sama geutanyoe nyoe menyambung tali silaturahmi sabe-sabe geutanyoe. Na nyang mupake sabe-sabe geutanyoe nyang lagèe geupeugah lé Pak Geuchik. Ini kan baru siap kita itu pileg ya. Pemilihan caleg, kemudian pemilihan macam lah gajah guda. Na nyang selisih paham, abang-abang lôn nyang caleg talu bang. Peumeu'ah laju. Péng-péng awak nyoe nyang ka icok lé awak nyoe peuidin ju keu nyan. Hana peupreh lé pulang, hana pulang lé, maté hana pulang. Peumeu'ah ju. Keu nyan jih. Ngieng jong watèe, "Ya Allah, Tuhanku, péng lôn icok lé awak nyan. Ka lôn peuamphon donya akhirat, ya Allah, hana lôn peudesya awak nyan donya akhirat. Dah hana itôb lôn hangkeuh. Ka lôn peuamphon, ya Allah." Geuh nyan dong jih. Tim-tim sukses nyang hana-hana bagi péng caleg tapeuhabéh droe-droe tanyoe jak lakée meu'ah. Lagée nyan. Kon na tim-tim sukses kan. Jok 20 juta bagi 10. 10 juta, mutam-mutam, mutam-mutam habéh. Keunan nyan, nyang lakée meu'ah, meunyoe na péng pulang balek. Nyoe ibu-ibu meunyoe na nyang le cok péng roh nyan pulang balek jeuet cit. Leubeh gét. Hana lé teungku ka habéh lakée bak ayah aneuk miet. Kullu lahmin nabata min haram, fannaru aula bih. Setiap daging yang tumbuh daripada barang yang haram, neraka lebih layak mereka tempati di akhirat nanti. Ingat ya, péng 300, péng 200, péng 1 juta nyang tacok nyoe ibu bapak, kita beli beras, kita beli nyoe beli jih, dipajoh lé aneuk tanyoe, dipajoh, tapajoh itanyoe, dan nasi itu menjadi darah daging bagi kita, dan ketika itulah tubuh kita beu-o untuk ibadah kepada Allah. Pakon? Karena tumbuh dia daripada sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan demikian, kalau na péng pulang balek, nyang hana tok-tok pulang balek. Bak awai lom tapulang, ai lôn nunggu bak awai lom. Bak awai keu bak awai. Ilôn tugaih lôn peugah. Setidak jih di malaikat singoh na peue lôn peutanggong jaweueb, ka jeuet. Na ceuramah di Sabang Teungku Ismail, Ismail? Na malaikat. Di Ie Meuliek? Na malaikat. Na teupeugah yue pulang péng caleg nyan? Na malaikat. Pakon hana pulang? Batat tungang malaikat. Habéh. Selesai lom. Ilôn kan peuglah-glah droe jih. Nyang meu'en glah-glah droe jih dong. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, momen daripada Aidil Fitri, halal bihalal, menghalalkan kesalahan saudara kita terhadap diri kita dan tamat tatem jak lakée haleue desya-desya tanyoe bak syedara tanyoe. Peumeu'ah desya lôn bang. Tapi ingat, kalau dosa yang berkaitan dengan harta wajib peugah. Jak bak caleg. Peuampon desya lôn bang. Péng bang 300 nyoe lôn cok. Tapi hana kutôp bang. Oh, ramé bak jok bang. Kusampôh mandum teumasuk ata bang. Hana kupantang bang. Teungoh meukarat dak pada. Bang peumeu'ah desya lôn bang. Alhamdulillah, meunyoe ka lagée nyan ka mengaku ka kupeumeu'ah. Teungoh-teungoh lagée nyan lom. Rencana bang. Baik. Peugah jih. Peumeu'ah desya lôn, Pak. Kaméng bapak nyang saboh umpung, Pak, lôn tukang peusoh, Pak. Kon teukeupak ya, Pak. Mak kah peusoh. Mutatat jaroe. Habéh kacau. Sip han, Pak. Woi, nang kusambung lah baru aboti. Kepak peumeu'ah desya lôn, Pak. Jawa peumeu'ah desya lôn, Jawa. Han kupeumeu'ah. Ka jeuet hana Jawa peumeu'ah. Nyoe ka lôn mengaku. Kaméng Jawa lôn bayeue. 15 boh hana ka tinggai meusaboh. Nyang untông umpung hana lagot ya, Bang. Nyang lagot umpung, umpung, umpung kupeue lam moto nyan. Padum ka peubloe nyan? 15 juta ya, Bang. Jeuet cit, nyoe karena kah ka mengaku, kah bayeue 14 juta nyoe. 1 juta diskon. Diskon mengaku. Gét ya, Bang. Insya Allah teungoh lôn bayeue ya, Bang. Hana kubayeue sigoe ya, Bang, kubayeue biôk-biôk. Nyoe teutap lôn bayeue. Lôn ngieng tobat bak Allah Taala. Ya, Bang, peuampon desya lôn ya, Bang. Nyoe ateueh na utang lôn. Maté tanyoe, Bang, gohlom seumpat tabayeue umpama jih. Maté tanyoe gohlom seumpat tabayeue. Allah nanti yang akan membayar kambing ini di akhirat. Nyoe leubeh ureuëng mengaku. Allah sangat sayang kepada orang yang jantan mengakui kesalahannya. Nyoe lôn bayeue ya, Bang. Tapi lagée nyoe ya, Bang, kon. Bék ya, Bang, peugah-peugah bak gob, oh. Bak kompala ilôn di Ie Meuliek, aneuk lôn inoe, inong lôn inoe, mak tuan lôn inoe, bang lôn inoe, malée lôn, malée syedara-syedara lôn. Nyoe ka lôn mengaku, bék ya, Bang, peugah-peugah bak gob, oh. Teunang ka, hana ya, Bang, peugah doh. Ya, Bang, kawin cit, ya, Bang, cok ata gob. Teunang ka, hana ya, Bang, peugah. Man beda kah ngon ya, Bang, kah ka mengaku ya, Bang, hana ya, Bang, mengaku. Nyang dua boh kaméng aku ata ya, Bang, nyang kacau adoh. Nyang keu nyan ya, Bang, peumeu'ah, aku ata ya. Ya, Bang, nyoe pi meurijak. Peuet dua. Untuk baroe peuet dua. Mai Sabang ho kadang beda mui. Peuet dua. Peuet dua kali 20. 90 juta beuna péng keu jilamé dah. Dalam keupeuneuwoe. Mahan teuingat tanyoe. Teukeunok meukawen 20 manyam. Dua tu. Teumeuteun apa tanyoe? 20 manyam. Nyoe, 20 manyam. Judi. Jaga awak nyoe. Jaga droe awak nyoe. Meunyoe jak bak jalan meu-mé Honda, bèk 44 Honda. Awak nyoe bukan meukawen. 44 Honda hana peugalak geutanyoe, ipeugah lé gobnyan nyoe hana peugalak geutanyoe. Mantap kah, mantap kah, mantap. Ah, jungkat laju geutanyoe. Saboh ban Honda. Teukeudi rubah patah gigoe, soe nyang tanggong? Kon tanyoe siap. Nyoe adik-adik nyang gohlom meukawen, nyang muda-muda, adik kalian laki-laki, kalau tak punya gigi, siapa sama kalian? Nyoe adik-adik nyang inong-inong hana gigoe jak lamar nyoe teuh nyoe. Hana keupeue adok nyoe. Watèe ikim kong gleh seupôt deuh. Lagèe tamong lam gua Hira ai. Jangan. Oke ya, baik-baik. Jak mon dah biasa-biasa tu. Insya-Allah dengan demikian aman kita. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah lah ya. Kan? Jadi ibu bapak, itulah kelebihan daripada kita umat Nabi Muhammad, diberikan oleh Allah miet amalan, kemudian banyak labanya, banyak fadilahnya. Mewakafkan Al-Quran, ya kan? Seiring Al-Quran masih dibaca dengan wakaf kita itu, pahalanya mengalir selalu kepada kita. Tawakaf tanoh untuk pesantren, tawakaf tanoh untuk dayah, tawakaf seumén untuk masjid. Selama seumén masih dipakai, selama itu pula pahala akan selalu sampai kepada kita. Dan ibu-ibu dan bandum yang dimuliakan oleh Allah, kita laki-laki sebagai suami seorang pemimpin, ingat abang tuan bandum, kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati. Setiap kamu pemimpin, kamu akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah atas apa yang kamu pimpin di dunia ini. Wali kota akan diminta pertanggungjawaban atas kota-kota yang pernah mereka pimpin. Keuchik camat akan geulakée tanggong jaweueb lé Allah Taala singoh ateueh kecamatan yang pernah beliau pimpin. Pernahkah amar ma'ruf nahi mungkar ataupun tidak? Sidroe keuchik geulakée tanggong jaweueb di hadapan Allah singoh. Apakah dia pernah memerintahkan amar ma'ruf nahi mungkar kepada rakyat dan masyarakatnya? Bila tidak, maka bak watée nyan keuchik akan geulakée tanggong jaweueb di hadapan Allah singoh. Ha, nyoe, nyoe. Makanya bak keuchik yue awak nyoe. Masalah item urusan 24, pokok ipakat aja. Jamaah tanyoe, jak majelis taklim. Jangan bosan. Nyan dong. Supaya glah dari panggilan Allah singoh. Ganya ji. Keuchik? Padum thon nyoe keuchik? Lapan. Trép dak kah? Dua boh periode malaikat. Mangat tak awak ngon lôn malaikat? Periode. Berapa orang? Amé malaikat. Pernah amar ma'ruf nahi mungkar? Lôn urusan adat malaikat. Kon Islam kah? Islam. Punya wewenang? Punya malaikat, saya keuchik. Meurumpok awak nyan teungoh meuslot na katam? Hana malaikat, nanti kau guna cik ina. Umpama. Nyoe hana, alhamdulillah. Awak nyan duduk bak pantai bukan dengan mahramnya. Kau berada di sana, pernah kau larang? Enggak, malaikat. Urusan orang mana ada kita pula, malaikat. Itu urusan pribadi mereka masing-masing. Kau pemimpin. Pemimpin diminta pertanggungjawaban atas apa yang kamu pimpin di dunia. Hari ini, kau tak lewat menjadi pemimpin, maka duduk di neraka Allah Subhanahu wa Taala. Maka layak bagi sidroe keuchik jak tam ureuëng duek bak pantai. Sangat-sangat baik bagi seorang keuchik atau seorang camat geupeugah peraturan yang baik menurut syariat, yang dianjurkan dalam syariat. Kita jangan membantah. Nah, aneuk-aneuk tanyoe nyang duek di panti, umpama jih enteuk kon itam lé bak keuchik, atau itam lé ketua pemuda, bèk inan, bèk inan, bèk inan. Bèk inan. Trok mak agak garang lé u. Katam, katam dulu. Galak-galak ai. Nyoe meudesya ngon Tuhan, ngon desya ngon kah, ngon kah, kah, ngon dia, kah, ngon dia, aneuk lôn na meunurot. Ngon kah. Hana isa lagèe nyan. Nyoe ibu apa? Nyoe teukeudi na ureueng chik lagèe nyan apa? Nyoe waju, hana peue, hana peue panyang lé ya. Keubek tam dulu. Hana payah tam. Nyoe waju. Teungoh beungoh iduek lam tam lam, trok lam chik wa lam. Teungoh beungoh iduek lam tam lam, wa lam. Dia lagèe nyan dong bèk bantah. Nyoe tabantah karu. Keupayah tam, hana kutam, keupayah inoe. Lagèe nyan cit, wa cut nyan. Pakak kutam dak, kutam jak wa. Hana pada karat noh, nyoe ilap noh. Cit basa-basa kurung si'oh nyoe. Wa dah ya. Singoh nyan na tam dah, singoh nyan na tam dah. Bèk peuleueh dah. Ai dak tam ya. Mak ai mantong na ita. Oh, bèk lagèe nyan. Tanyoe peuleueh keuwajiban tanyoe. Kon masalah tam. hana tam nyan. Masalah peuleueh kewajiban tanyoe di pengadilan Allah nantinya di akhirat. Maka kamoe agam nyoe ibu bapak sulit masuk ke surga Allah. Payah dibandingkan awak nyoe. Awak nyoe nyang paling mudah tamong lam Kamoe, toh kamoe peutimang desya kamoe. Toh kamoe peutimang kewajiban kamoe lam keuluwarga. Toh kamoe peutimang pangkat dan jabatan kamoe watée mantong udeb lam donya. Meupayek-payek, meulapoh-lapoh kamoe di akhirat nyoe. Meukarat nyoe. Cuma nyang na leubeh kamoe, teukeudi awai awak nyoe tamong lam syeuruga, terpaksa kalian wanita menunggu kami suami kalian, walaupun kami lama di neraka. Nyan nyoe awai awak nyoe tamong syeuruga, kan? Teupaksa preh kamoe. Preh ka pintu. Keu lé bidadari dan dayang awak nyoe. Kiban kak, na deuh-deuh bang woe kak? Aneh. Trép awak saleuem bang kak, ha, kong beulaén, seulama meukawen ngon kak hareuem hana teubicu meusalam sigoe. Seulamat kadang. Preh. Ah, awak nyoe preh. Tapi kalau kami yang masuk ke surga, kalian di neraka. Hana kamoe preh awak nyoe. Teubiet-teubiet han bak bèe. Kamoe na para bidadari, tujoh droe saboh teumpat éh. Inan kamoe jih. Awak nyoe teubiet-teubiet han ka han. Nyoe urusan awak nyoe. Inan ma leubeh kamoe biôh. Geuhnyan. Makanya ibu-ibu dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, pimpinan dalam rumah tangga itu suami. Suami wajib memerintahkan istri untuk sholat. Wajib, walaupun dirinya tak sholat. Tanyoe lakoe hana seumayang, inong yue seumayang, aneuk yue seumayang. Seumayang kah? Mai tanyoe. Lôn laén. Teuma laén, ha? Meunyoe lôn hana seumayang, hana meusangkot kah. Meunyoe kah hana seumayang, meusangkot lôn singoh tangkurak kah, ka seumayang. Geuhnyan jih. Kita seorang mukmin, seorang muslim, walaupun kita bermaksiat, wajib kita melarang orang lain untuk maksiat. Tanyoe ureueng meu'en judi, meunyoe na ureueng meu'en judi sampoe tanyoe, dam jih, wajib dam. Ikam kamen. Mai bang, bang laén. Kami minta. Pokoknya bang, kami kamen. Dadah. Dah. Tanyoe walaupun tanyoe mantong maksiat, nyang maksiat gata. Kami ambil dua. Dah. Keupeue jak tam tu? Bang dah mamak. Ilôn kutam kah mangat lé lôn di akhirat singoh dua boh lé tu. Setidak singoh lé bak kutam kah. Meusangkot lôn bak buet lôn. Aséng lôn kah. Menyek-nyek tak udép kah. Lambung dah laôt dengan tu. Nyan dah ji. Kami. Tanyoe hana seumayang, na gok hana seumayang. Yue seumayang. Seumayang, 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 seumayang. Yue inong seumayang. Ha, geuhnyan. Aneuk yue seumayang, bah. Dan didik, ajarkan anak kita tentang sholat. Insya Allah, dengan demikian, istri nanti akan menjadi istri yang salehah. Anak kita pun akan menjadi anak-anak yang salehah di kemudian hari, saleh dan salehah. Ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, momen buleuen Syawal nyoe. Jadi, mari sama-sama geutanyoe menyambung tali silaturahmi tabi-tabi geutanyoe. Na nyang mupake tabi-tabi geutanyoe nyang lagèe geupeugah lé Pak Keuchik. Ini kan baru siap kita itu pileg ya. Pemilihan caleg, kemudian pemilihan macam lah gajah guda. Na nyang selisih paham, abang-abang lôn nyang caleg tadu bang. Peumeu'ah laju. Péng-péng awak nyoe nyang ka icok lé awak nyoe peuidin ju keu nyan. Hana peupreh lé pulang, hana pulang lé, maté hana pulang. Peumeu'ah ju. Nyan ji. Nyan ju maté ya Allah Tuhanku, péng lé icok lé awak nyan. Ka lôn peuamphon donya akhirat ya Allah, hana lôn peudesya awak nyan donya akhirat. Dah hana itôb lôn hangkeuh. Ka lôn peuamphon ya Allah. Nyan dong ji. Tim-tim sukses nyang hana-hana bagi péng caleg dapat habéh droe-droe tanyoe jak lakèe meu'ah. Lagèe nyan. Kon na tim-tim sukses kan. Jok 20 juta bagi 10. 10 juta musam-musam habéh. Keunan nyan. Jak lakèe meu'ah ha. Meunyoe na péng pulang balek. Nyoe ibu-ibu meunyoe na nyang le cok péng roh nyan pulang balek jeuet cit. Leubeh gèt. Hana lé teungku ka habéh lakèe bak ayah aneuk miet. Kullu lahmin nabata min haram, fannaru aula bih. Setiap daging yang tumbuh daripada barang yang haram, neraka lebih layak mereka tempati di akhirat nanti. Ingat ya, péng 300, péng 200, péng 1 juta nyang tacok nyoe ibu bapak, kita beli beras, kita beli nyoe beli jih, dipajoh lé aneuk tanyoe, dipajoh, tapajoh tanyoe, dan nasi itu menjadi darah daging bagi kita, dan ketika itulah tubuh kita beuo untuk ibadah kepada Allah. Pakon? Karena tumbuh dia daripada sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dengan demikian, kalau na péng pulang balik, nyang hana tok-tok pulang balik. Bak awai lom tapulang, hai lom bak awai lom. Bak awai keu bak awai. Ilôn tugaih lôn peugah. Setidak jih malaikat singoh na peue lôn peutanggong jaweueb ka jeuet. Na ceramah di Sabang ku Ismail, Ismail? Na malaikat. Di Imlek? Na malaikat. Na teupeugah yue pulang péng calek ureueng? Na malaikat. Pakon hana pulang? Batat tungang malaikat. Selesai lom. Ilôn kon peuglah-glah droe jih. Nyang meu'en glah-glah droe jih dong. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, momen daripada Aidil Fitri, halal bihalal, menghalalkan kesalahan saudara kita terhadap diri kita dan tamat tatem jak lakée haleue desya-desya tanyoe bak syedara tanyoe. Peumeu'ah desya lôn bang. Tapi ingat, kalau dosa yang berkaitan dengan harta, wajib peugah. Jak bak calek. Peuampon desya lôn bang. Péng bang 300 nyan lôn cok. Tapi hana kutôp bang. Oh, ramé bak jok bang. Kusampôh mandum teubatuk ata bang. Hana kupandang bang. Teungoh meukarat dak dia. Alhamdulillah, nyoe ka lagée nyan ka mengaku ka kupeumeu'ah. Teungoh lagée nyan lom. Rencana bang. Peumeu'ah desya lôn, Pak. Kaméng bapak nyang saboh umpung, Pak. Lôn tukang peusoh, Pak. Kon teukeupak ya, Pak. Mak kah peusoh. Tat-tat jaroe. Habéh kacau. Sip han, Pak. Woi, nang kusambung lom berdua boh ti. Bapak peumeu'ah desya lôn, Pak. Jawa peumeu'ah desya lôn, Jawa. Han kupeumeu'ah. Ka jeuet hana Jawa peumeu'ah. Nyoe ka lôn mengaku. Kaméng Jawa lôn bayeue. 15 boh hana ka tinggai meusaboh. Nyang untông umpung hana lagot, Jawa. Mun lagot umpung, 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 kupeue lam untông aja. Padum ka peubloe nyan? 15 juta, Jawa. Jeuet cit, nyoe karena ka mengaku, tabayeue 14 juta nyoe. Sijuta diskon. Diskon mengaku. Jeuet, Jawa. Insya Allah, teungoh lôn bayeue, Jawa. Hana kubayeue sigoe, Jawa, kubayeue biôh-biôh. Nyoe teutap lôn bayeue. Lôn ngieng tobat bak Allah Taala. Jawa, peuampon desya lôn, Jawa. Nyoe ateueh na utang lôn. Maté tanyoe bang, gohlom sempat tabayeue umpama jih. Maté tanyoe gohlom sempat tabayeue. Allah nanti yang akan membayar kambing ini di akhirat. Nyoe leubeh ureueng mengaku. Allah sangat sayang kepada orang yang jantan mengakui kesalahannya. Nyoe lôn bayeue, Jawa. Tapi lagée nyoe, Jawa, kon. Bék Jawa peugah-peugah bak gob, bu. Bak kon pala ilôn di Imeli, aneuk lôn inoe, inong lôn inoe, mak tuan lôn inoe, bang lôn inoe, malée lôn, malée syedara-syedara lôn. Nyoe ka lôn mengaku, bék Jawa peugah-peugah bak gob, bu. Teunang, hana Jawa peugah tu. Jawa kawin cit, Jawa cit ata gob. Tenang, tenang, Jawa. Man beda kah ngon Jawa, kah ka mengaku Jawa, hana Jawa mengaku. Nyan dua boh kaméng aku ada Jawa nyang kacau aduh. Nyang kena Jawa peumeu'ah. Jawa nyoe pi meuijan neng cik bu. Ge nyan ji. Lakée meu'ah. Oke, nyan. Ya, minta maaf sesama kita. Sil man qata'ak. Sambung tali silaturahmi dengan orang yang memutuskannya denganmu, maka pahalanya lebih di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Ya, ini sambung, sambung, sambung. Nah, ureueng nyang mupaki ngon tanyoe, tanyoe tajak. Inong tanyoe salah, ipeusalah tanyoe, tanyoe lakée meu'ah bak inong tanyoe. Nyang leubeh gét, ka peumeu'ah bang di, ka silap bang. Hana banduri kah muburuk. Ka peumeu'ah bang. Bagah meu'ah, oke. Tapi biasa ya agam mangat lakée meu'ah. Hana ego. Ka jeuet lôn salah. Meu'ah desya lôn. Silap lôn. Gét. Inong walaupun jih salah payah lakée meu'ah. Payah jih lakée meu'ah. Adak meulakée meu'ah meukayét. Oh, keu salah lôn, meu'ah desya lôn, singoh tanya, singoh tanya, bèk lagèe nyan cit ngon lôn. Laju lagi tamah. Ha kan? Ha, gitu. Jadi walaupun inong tanyoe nyang salah, tanyoe lakée meu'ah bak inong tanyoe. Ini bukan siapa yang salah, siapa yang tidaknya. Siapa yang lebih dulu mau memperbaiki hubungan, nyoe yang lebih pahala di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Ibu-ibu lagèe nyan cit. Kalau seandai desya nyang paleng le tanyoe kakak, nyang keu desya ngon ureueng nyang paleng toe ngon tanyoe. Meunyoe tanyoe sidroe inong malah ko nyang paleng toe. Makanya lakée meu'ah. Bèk tapreh sithôn dua goe, kadang hana trok watèe maté. Leubeh gèt lakèe meu'ah 3 minggu sigoe, siuroe sigoe bèk cit nyèk-nyèk that. Nanti urang lagèe nyan, ampôn desya ayah ni. Ampôn desya lôn ayah ni. Ampôn desya. Beureugian cit kamoe. 3 minggu sigoe. Watèe woe lakoe ngon seumayang Jumaat. Cok inan momen yang terbaik untuk kita meminta maaf. Woe seumayang Jumaat, tanyoe preh bak pintoe inan, dibuka pintoe, kana tanyoe likot pintoe inan. Ampôn desya lôn ayah. Peumaaf nyan teungoh peumulai ju. Teuntèe lakoe dan teukeujot, "Eh, pakon kah kamoe maté?" Ka kuniet meunati lôn tiep uroe Jumaat meulakèe ampôn bak tanyoe, tapi ampôn desya lôn ayah. Tanyoe agam bang, meunyoe ka item lakèe meu'ah inong lagèe nyoe bèk tamuayang. Cok ju ilèe. Nyoe momen-momen payah untuk diulang lom. Tanyoe agam kadang-kadang teuga tamuayang. Ampôn desya lôn ayah. Aleh, ampôn, ampôn. Kupi, kupi, kata kamu. Untuk kupi, nyan cok ilèe. Ka ampôn cit desya lôn. Ilôn kutem lakèe ampôn uroe Jumaat bak lakoe lôn Teungku watèe woe seumayang Jumaat. Tapi masalah jinoe Teungku lakoe lôn han item jak bak Jumaat. Cit nyoe. Ilôn lakoe lôn na Teungku meunyoe ka trok watèe Jumaat ka teungeut jih. Cit teugantung nyoe jih. Nyan pagi Teungku. Geuh nyoe cit. Geuh nyoe bak kakak jalan. Mudah. Watèe gob ka woe Jumaat cit kon teungeut. Peugah ju. Ayah hai. Ayah hai. Ah, peuampôn desya lôn. Kon teukeujot dah, ya? Pakon kah? Ya kan? Ka kuniet lam até, ilôn nak tulakèe meu'ah bak tanyoe tiep Jumaat, tiep-tiep gob woe Jumaat, tiep-tiep tanyoe woe Jumaat. 3 minggu sigoe, ka kuniet lam até lôn lagèe nyan. Bèk meusangkot lôn di akhirat, tengok. Nyoe teukeudi meuninggai lôn uroe Kamis 3 minggu nyang na desya lôn ngon tanyoe. Mé tanyoe hana jak Jumaat, gob ka abéh iwoe, maka ilôn peugah tanyoe. Ampôn desya lôn. Kadang ngon nyoe sadar lakoe tanyoe ka item jak Jumaat. Ngon nyan sadar kan. Lam até, walaupun ipet mata lam até, marit dah. Gèt that inong. Muat ukeue teungoh 'oh kujak. Kadang. Tiep kalon lé teungoh. Ya. Kadang ngon nyan. Tapi meunyoe lakoe tanyoe han item jak Jumaat, Teungku tayue jak Jumaat, jeuet Teungku, jeuet, tapi beuseulo cara yue. Ayah hai jak Jumaat. Tanyoe ka tuha. Oh, ka putéh. Seulama meukawen ngon lôn, asai gohlom na lôn tuh bak Jumaat na. Jak bak Jumaat, alah awak nyoe, lôn leumoh dak lôn. Oh, he, sakét dak badan. Kujak intat. Cok saluk seumpom lam rek intat lagi. Bèk awak nyoe peugah bak kamoe meudot-dot. Kamoe agam peugah dak ilak. Jak Jumaat. Ka tuha, hana malèe. Nyoe ka Jumaat ka digantung, meuiblis, meujén. Dari akai meujén trok bak ureueng, ureueng-ureueng ka lagèe jén. Meunyoe lagèe nyoe cara awak nyoe peugah, kamoe beudôh. Jumaat mak kah? Tajak kah? Lagèe nyan. Jadi kamoe kon, kalau lembut cara kalian, teuadé kamoe. Nyan dong. Tapi kalau keras kalian, payah piléh gigoe. Nyan kan kamoe agam. Kamoe hana payah-payah kamoe. Slow kalian, lebai kami. Keras kalian, tegang kamoe. Bis. Itu ya, jalin tali silaturahmi sabe-sabe geutanyoe, tameugèt sabe-sabe geutanyoe, agar kenapa? Kita bisa hidup bahagia di dunia dan di akhirat nanti. Orang memutuskan tali silaturahmi, mupake sabe-sabe tanyoe, di dunia kon udép hana mangat, trok u akhirat apalagi nantinya. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, poh 11 lewat ka ibu bapak. Jadi, sejam setengah hampir 2 jam lôn tuan dong dikeue bapak ibu. Kadang silap bak lôn marit teupeh hati. Inoe ulôn lakèe meu'ah, bri that meu'ah. Ka ibu bapak peumeu'ah? Ha, tameudoa biôk nyan tawoe ju na beutakarat di ka teungoh malam ka. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Wa li jaddina wa li jaddatina, li ustadzina wa li masyayikhina, wa li jiranina wa li sahibina, wa liman ahabba ilaina, wa liman asa'a ilaina, ولإخواننا ولأخواتنا ولجميع المسلمين.